selamat pagi, kembali lagi bersama dengan saya David Rindo dan hari ini hari kedua dari perhelatan FATB 2024 atau tepatnya di tanggal 7 Maret 2024. Dan hari ini akan ada banyak sekali program-program baik workshop, talk show, competition ataupun bisa bertemu dengan exhibitor atau brand yang membawa produk-produknya baik produk import ataupun produk lokal, tentunya terkait produk F&B. So jangan lewatkan untuk bisa mendatangi acara atau event FATB 2024 yang diselenggarakan dari tanggal 6 sampai dengan 8 Maret 2024 bertempat di Bali Nusa Dua Convention Center, Nusa Dua, Bali. Kalau ada yang bingung bagaimana caranya untuk datang ke sini atau registrasi, silakan langsung klik ataupun silakan scan QR ini dan bisa langsung mengikuti step untuk registrasi sampai dengan masuk ke dalam pameran. Dan di hari kedua ini yang luar biasa adalah nanti akan ada pemecahan rekor muri, yaitu akan ada 1000 koktail dalam 10 menit yang akan dibuat oleh 100 bartender. Jadi jangan lewatkan, ini merupakan sesuatu yang baru di FATB 2024 dan tentunya sangat luar biasa karena akan memecahkan rekor muri. So jangan lupa untuk segera datang ke sini dan terus saksikan seluruh highlight atau konten acara yang berlangsung tentunya di official YouTube channel dari FATB 2024. Saya David Rindo, kita akan bertemu dan berkeliling ke area hall. Tentunya akan ada wawancara dan juga visit ke eksibitor yang mengikuti FATB 2024. Let's go! Okay, good morning, Om Swastiastu. This is the special day on the second day of FHTB 2024, and now I'm with the, maybe I can call the legendary chef in Bali because he already stayed in Bali almost 20 years. So, good morning, Chef Muller. Good morning. Nice to meet you, Chef. Likewise. How are you today? I'm very well, thank you. Yeah, this is the second day of FHTB. Yes. Are you tired or still excited about this We event? are still excited because we still have another day to go. Okay, another day to Yes. go. So, talk about the Salon Culinaire. This is already 12 years, right? The Salon Culinaire. Not the 12th year, but it's the 12th time. 12 times. Yes. Okay, 12 time of the Salon Culinaire. Yeah. So, talk about Salon Culinaire. May I know, or the audience will know, how many participants that join the Salon Culinaire? This year, I think we have close to about 450 entries, right? 450. And we will have, or we are having currently ongoing 20 classes in hot 20 cooking class. Okay. and display, and we have 8 classes only for pastry and bakery. So Okay. pastry and bakery is headed by the Indonesian Pastry Alliance, right? Okay. So we are teaming up, so to promoting the culinary in Bali. Also, we are a strong believer that the young chefs are the one we have to nourish, Yeah. right? So we are also creating a lot of competition for Okay. the young chefs under 25, right? So that Okay. is our aim, because we are working always for the future to be sustainable Yes. in our trade, right? Because Yeah. as you know, not many people like to work on weekends, On weekend, yeah. long shifts or whatever. Yeah. Nowadays, everybody would like to be an influencer or want to be on his laptop sitting at home, working from home. Nobody would like to actually do cooking, physically cooking, serving, etc., Yeah. etc., right? So, and that's our aim, right, to promoting the trade, right, Yeah. and bring out also the best out of our young chefs and Young chef. everybody else. That's why we also, with our sponsors, Yeah. right, with our sponsors, without the sponsors we cannot make the event. We also providing mostly the main ingredient of the protein Yeah. for the cooking competition. So that means the contestant have little expense, Yeah. right? And also we can control the quality of the product. And then when we have the competition, we can compare
all the entries apple to apple. Apple to apple. Right? So this is very important. Yeah. So the participant is from the student or professional also. We have category for student, but also professionals. It means mostly from the 5-star hotels in Nusa Dua Five-star. participating, right? And then also from the freestanding restaurants. Yeah. Yeah. So it's actually very versatile. Yeah. Right. So everybody can actually participate, right? So the Salon Kuliner is working with Lotus Food Service and also 5-star hotel in Bali. Yeah, we have Lotus, and then we Yeah. have, of course, Indoguna, Dianeta, and all the Indoguna. other sponsors. If you mention only one, the other one will be upset, right? But at the end of the day, we thanking all our sponsors, and because also, like, they're having training centers, let's say for the equipment, where the students can go during the year, and Yeah. then they can also try out the equipment, so that they know how it works when they come to the competition. So after the event or after the competition, what is the opportunity that the participant will get from this event? It's a learning experience, Yeah. right? So everybody who's coming here will be a winner. Will be a winner. It doesn't really, yeah, of course, people looking to get a gold medal, a silver medal, Yeah. a bronze medal, whatever, but because after each session of the cooking, Yes. our international judges, Yeah. right, which is approved by the World Association of Chef Society, they will give feedback to the participants, right? Yeah. And they will tell them, okay, this has to be more like that, or this, etc. So they're giving the tips and everything to make it better. So because they need to know, and you can only learn from your mistakes, right? Yeah, yeah. So therefore, we give the feedback, which is the most important, right, to us. And we have a lot of experts here, right? They've been many years in the field. A lot of the judges we have invited this year also hosting their own shows, right? Yeah. So we have, for instance, the president from the Philippines here. They're having a big Okay. show in Manila in August. And then we have people here from Penang, Kuala Lumpur, Kuala Lumpur. Singapore, Vietnam, Taiwan, Taipei, right? So what happened also, some of the participant contestants, they go to different shows. Okay. So this also kind of learning experience. That's why the level of the judging and the rules is everywhere the same rules. We are Yeah. applying the rules from the standard of the World Association of Chef Society. It means if you go in a competition in Singapore, or you're going in a competition in Bangkok, or you're going in any other competition, like we just had the Olympics in Germany, in Stuttgart, is all measured the same way. Right? Okay. It's the same standard. So there is no confusion. Yeah. And that's why we also try to teaching the young chefs, etc. Right? If you want to grow, right, of course Yeah. you must also traveling. You open your eyes and you're seeing what's happening out there, right? And then of course meeting other friends, colleagues, networking. Yeah. It's very important. Yeah. So the most important things that they will get in this event is the standard for the international, Yes. and then experience also, Yes. and the more is networking, right? And of course, yeah, you always take some knowledge back, right? Yeah. So you always learn something. Yeah, In life, you can only learn when you make mistakes. Right? yeah, So that's very important. So it really doesn't matter. Of course, people come here maybe the first time. yes, Expectation might be high for them, but the result might be less. But this is normal, right? yeah, normal. I always say, if you have a 100-meter runner, Yeah, he's not coming the first time run 100 meter and win a medal in the Olympics. He's running already how many years? Right? yeah, So this is also very important. So means we encourage also the people, don't give up. don't give It's up. not because you're coming to an event and you don't get anything. Yeah. Of course, you have to continue, right? It's continuous learning. Learning, because practice and learning Practice makes perfect. Makes Exactly, perfect. yeah. I get yes. Yeah, yeah. Correct, yeah. Okay, so talk about FHTB. This is the first time, or you already joined in FHTB how many times? I cannot remember it anymore. So many times. So many times. But we have been blessed. We've been working together with Pama Indo, the organizer, Yeah, right? In Forma.
which is the mother company, right? They are also doing the shows in Southeast Asia, not only in Jakarta, Singapore, Bangkok, etc., Manila. And they have been inviting us Yeah. since a long time ago, since we started actually, and said, look, we're having this FATP, but we want to make it more interesting also. We want to add something also for the audience. Yeah. Why don't you come from your Chefs Association, you're organizing a competition, Yeah. right? And that's how it all started. So they give us a space, Yes. and we are organizing the event. Organizing the event. And then, of course, also over the years, we have very good support because number one, we must have all the kitchens. Yeah. Yeah. Without the kitchen, we Yeah. cannot cook, right? Yeah. So this is our aim also to work together also with a lot of our partners Yes. in the industry, Yeah. to supplying us all that. Okay. And then, of course, you have food and beverage and everything else. Also, our partners or the sponsors are keen to present the product, right? So that's how it all came together. But I think the FATP is for Bali. It's nice because it brings the people together from all different backgrounds of hospitality. Yeah. Yeah. And this year we got very good space. Also, I must say thank you because we have 17 kitchens. 17 kitchens. Yeah, so we have 10 for the hot cooking with the rationals, oven supported by Lotus. Then we have Crown, Yeah. which equipping the rest of the kitchen. Yeah. And then we have Electrolux, Electrolux. laundry steamer, also supported by Rotayana. And then we have also another kitchen where we have woks the first time, 3 woks. We try out 3 this woks. year, woks to have something new, Yeah. right? So we always trying to bring in some new aspects. When it works, we keep it and we put it back in 2 years. If it doesn't work, we Change. change it. Later, Interesting. to make So it not interesting. every 2 years we have the same, right? Yeah. Yeah. So we see where we get a lot of participants, and then we leave that competition. Less participant, maybe it's also no longer trendy. Yeah. Then we change. Right? Yeah. So that's also how we have to innovate ourselves. Okay. So the judges is from all the chef in 5 hotel in Bali, or maybe from another city or another country. Most Outside of our of that. judges are coming from Southeast Asia. Southeast Asia. Right? Okay. From other countries. And then we have our own judges here also, which went to the seminars, right? Yeah. They're all certified. So meaning we have also our own people, like the president of the Salam Culinaire, Chef Bayu from the Ritz-Carlton Mandapa, he's also Mandapa. certified judge. And then we have Madhu Putra, he used to be long-term chef in the Laguna, etc., etc. So we have also our own Yeah. people here in Bali, plus in Jakarta, right? The Jakarta president is also. here from ACP, and the vice president, and another couple of people from the committee who have been all certified, right? Yeah. Important is everybody must be certified, you know. So when they are judging, so they are having the same criteria. Yeah. Right? So everybody have the same understanding. It's like making driver's license for a car, right? Everybody must make their license, so then at the end, everybody knows how to drive the car, right? Yeah. So if you want to compare, right? Right. Okay. So this is the last statement. Maybe you can give some encourage to all the participants who will coming to the event, so they can see what in FSTB 2024. What they can see. I think the most important what you can see is how your colleagues are performing in the kitchen. So that's why sometimes even you're not in the competition or you want to go next time to the competition, come and watch the competition so you can see how is the rundown, how they're performing, etc. You can also be there and see when the judge is giving feedback. So you by looking and listening, you can also learn, right? Yeah. Not only by actively participating, right? And then also there's a lot of product display, etc., etc., right? Important is
ask questions. Ask question. If you don't ask questions, you will You never don't know find out, anything. right? So this is important. Don't be shy to ask, because I know in your culture sometimes you are not forward asking things, right? Yeah. But important for you to grow and to learn, etc. You know, don't be shy. Ask questions. Go around. Also, when you see products, etc., etc. You know, and I think you will enjoy. I think the show has grown over the years, getting better, bigger, and also the quality is, of course, the standards always raised every 2 years, right? So I think just come down here to the convention center in Nusa Dua and see us, right? And pleasure to have you here. Thank you so much, Chef Alright, Muller. thank you. Success for the Okay. Salon Kuliner. Thank you. Yeah. Cheers. Okay, bye-bye. Cheers. Bye. Ya, saat ini saya berada di Nusa Dua Hall dari BNDCC dan di belakang saya sedang berlangsung Indonesia Latte Art Championship yang sudah diselenggarakan dari hari kemarin, hari ini dan juga esok hari. Diikuti oleh 19 barista, tentunya keren-keren banget dan tentunya akan menghasilkan karya-karya terbaik di bidang kopi. So, bagi yang ingin datang ke FATB 2024, jangan lupa untuk mampir ke Nusa Dua Hall dan melihat langsung Indonesia Latte Art Championship. Kita akan kembali muter keliling untuk melihat program-program ataupun booth-booth ataupun konten-konten yang sedang dilangsungkan selama FATB 2024. Bye-bye. Ya, kali ini saya berada di pre-function area dari Jimbaran Hall dan di belakang saya sedang berlangsung workshop ataupun demo dari gelato. Jadi bagi yang berkunjung ke BNDCC atau ke FATB 2024, jangan lupa untuk mampir ke Jimbaran Hall karena di sini akan ada banyak program terkait produk gelato dan bukan hanya hari ini saja, esok hari juga akan dilangsungkan demo dan juga workshop tentang gelato. Ya, selamat sore. Saat ini saya berada di Nusa Dua Hall dan sekarang sedang berlangsung Indonesia Coffee in Good Spirits Championship yang termasuk dalam Indonesia Coffee Event 2024. Tentunya ada di FATB 2024 dan diikuti oleh 6 peserta dan ini merupakan salah satu peserta terakhir yang mengikuti kompetisi ini. Kita saksikan cuplikan dari Indonesia Coffee Event 2024. Check it out. Ya, saya sudah berada di tengah-tengah dari setapan para bartender yang akan mengikuti pemecahan rekor muri, yaitu 1000 koktail dalam 10 menit yang dilakukan oleh 100 bartender Bali dan juga ada 2 orang dari Lombok. Luar biasa sekali dan pemecahan rekor muri ini tentunya disponsori oleh Oro dan juga Billy Moon dan tentunya diinisiasikan oleh Pamerindo dalam rangka FHTB 2024. Ini bakalan seru banget dan kurang lebih 30 menit lagi akan dimulai pemecahan rekor murinya. So, jangan lupa untuk menyaksikan pemecahan rekor muri yang bertempat di pre-function area dari Pecatu Hall. Tentunya di FATB 2024 6 sampai dengan 8 Maret 2024. See you guys. Om Swastiastu. Hari ini atau siang hari tepatnya saya sudah bersama dengan Bli Ngurah Udayana. Beliau adalah ketua dari Asosiasi Bartender
Indonesia. Swastiastu, Bli. Swastiastu. Gimana kabarnya? Baik. Bici. Nah, kita mau ngobrol nih, Bli. Apa yang sedang Bli lakukan di belakang kita ini? Sesuatu yang seru di hari kedua dari FATB 2024. Kita akan memecahkan rekor muri apa, Bli? Rekor muri 1000 koktail, 100 bartender, 10 menit. Dalam 10 menit. So, di belakang sudah ada 100 bartender. Dan nanti kita jam 2 akan mulai untuk pemecahan rekor muri. Nah, kita ngobrol sedikit, Bli. Persiapannya berapa lama nih untuk bikin pemecahan rekor ini nih, Bli? Oke, lumayan. Jadi sebulan inilah. Sebulan ini. Karena memang kendalanya untuk mencari bartender kan. Itu kendala. Di Bali sekarang banyak upacara ini. Banyak upacara menuju Nyepi ya. Menuju Nyepi. Jadi semua sibuk. Sibuk. Jadi banyak bartender tidak dikasih libur, ada. Nah, kalau boleh tahu kenapa alasannya mau pecahin rekor muri ini, Bli? Jadi merupakan suatu tantangan yang mana API itu sendiri dulu sudah pernah membuat pecahan rekor muri di Pantai Kuta. Itu bartender terbanyak flare sebanyak 727. 727 bartender flare di situ. Pantai Kuta. Nah, hari ini kebetulan panitia di sini minta, kenapa nggak pecahin rekor muri lagi? Pecahin yang lainnya. Jadi saya cek di Google dan segala macam belum ada sampai 1000 koktail. Jadi hari ini kita buat pemecahan 1000 koktail. 1000 koktail. Nah, sedikit terkait koktailnya ini bebas atau ada kategori-kategorinya tersendiri? Jadi koktailnya memang bebas. Kebetulan hari ini di acara ini sponsornya adalah Oro Tequila. Erwin Tequila. 1, 2, 3. 1, 2, 3 Tequila. Uno Stress. Jadi itu sponsornya. Jadi base-nya, jadi bebas, bisa bikin margarita, bisa bikin tequila orange, cranberry, apa saja. Intinya base-nya Oro pokoknya. Ya, tergantung kemampuan masing-masing. Mantap nih Oro nih, aku belum nyobain Oro nih. Nanti dicoba. Pancingan. Ya. Oke, Bli. Nah, tadi terkait bartender, boleh dikasih nggak sini bartendernya dari mana aja? Full Bali kah? Terus dari hotel, resto, boleh diceritain sedikit ya? Oke, jadi bartender campur semuanya. Jadi baik itu ada dari kampus juga. Terus ada dari hotel, bintang 5, restoran, bar, klub. Bahkan dari Lombok juga ada. Dari Lombok juga ada. Ada 2 orang bartender. 2 orang bartender dari Lombok. Kriterianya apa mereka bisa diajak ke sini? Dia kemarin kebetulan saya sempat bikin kompetisi di Lombok. Mixologi, dan dia juara 1, juara 2, pingin ke sini. Juara 1 mixologi di Lombok. Dan juara 2-nya. Kalau yang di lokal Bali kriterianya apa mereka boleh ikut? Mereka yang jelas ya punya keahlian. Sudah punya keahlian untuk membuat koktail dan segala macam bisa. Ini menuju 1 jam lagi menuju perhelatan akbar. Pemecahan rekor muri. Dan ada pesan-pesan nggak untuk yang nonton acara ini, Bli? Jadi luar biasa. Jadi hari ini kita juga di samping itu sponsori oleh Balimun. Terus ada Cloud 7, ada Squeeze. Terima kasih terhadap Riddle Glass. Terus ada Premium Syrup. Of course, Pamirindo, FAT. Jadi pesan-pesannya semoga acara ini sukses dan kedepannya kita bisa bikin lagi yang lebih wow, pecahkan lagi. Oke, Bli, sukses semua. Sukses. Thank you. Kita akan berjumpa di program berikutnya. Bye-bye. Selamat siang, hari ini atau kali ini saya sudah bersama dengan Bapak Yusuf Ngadri selaku perwakilan dari Muri. Selamat siang, Bapak. Selamat siang. Terima kasih. Swastiastu, Pak, karena di Bali. Ya. Kita akan ngobrol sedikit, Pak, tentunya tentang highlight soal Muri. Ya. Lalu kita juga akan membahas terkait pemecahan rekor Muri yang akan kita segera lakukan beberapa saat lagi, Pak. Siap, ya. Nah, mungkin boleh dijelasin, Pak, terkait Muri ke audiens yang menonton, Pak. Pertama ini pemecahan rekor murinya adalah bagian dari sebuah pameran food hotel and tourism di Bali. Ini sebuah satu yang luar biasa karena ini menyasar kepada turis, baik mancanegara maupun domestik, karena Bali tidak sekadar adat budaya,
panorama, tetapi juga tentu kuliner. Yes. Food dalam hal ini. Betul, Pak. Muri sendiri, izin kami laporkan bahwa Muri adalah sebuah lembaga yang mencatat karsa, karya, dan prestasi luar biasa. Dengan kategori terutama adalah superlatif, paling, ya, ter, atau sesuatu yang pertama. Sesuatu yang pertama. Kali ini yang ingin Muri catat, ingin menyaksikan, dan kami verifikasi dulu tentu adalah sebuah ajuan untuk membuat koktail Ya, dalam waktu 10 menit 10 menit betul, Bapak. oleh para bartender Profesional, lokal, ya. profesional lokal dari Bali. Nanti akan disajikan 1000 gelas. 1000 luar gelas, biasa. betul, Ya, Pak. luar biasa. Makanya ini adalah bagian dari keseluruhan pameran Bali Food and Tourism di Bali ini. Ini untuk mendukung bagaimana Bali juga punya produk lokal untuk mendukung pembuatan koktail yang produknya lokal dari Bali. Yang ini ingin kami apresiasi, ya. Makanya dari berbagai macam elemen ataupun faktor dan syarat, ya kira bisa memenuhi, Pak, ya. Iya. Kalau Makanya sambil nanti karena ini yang kami rekorkan adalah tingkat superlatifnya, Ya. seberapa banyaknya dan waktu tertentu kami verifikasi dulu. Verifikasi Mereka sudah siap semua, sudah nggak sabar lagi untuk memulai. Nanti akan kami verifikasi pada saatnya. Ya, jadi sekali lagi dalam 10 menit akan disajikan 1000 gelas koktail Betul oleh sekali, Pak. bartender profesional Bali dengan produk ramuan asli Bali. Luar biasa. luar biasa, Pak. Justru ini sesuatu yang memang harus diapresiasi. Ya. Sesuatu yang dari dalam negeri bisa untuk disajikan kepada wisatawan mancanegara. Yes, betul, Pak. Jadi dengan adanya pencatatan rekor muri ini bukan hanya sekedar dicatat, Iya, tapi tadi ada proses verifikasi. iya, Artinya Bapak sendiri nanti akan menyaksikan betul. proses pembuatan si 10 menit Ya, koktail itu dan akan menghasilkan 1000 gelas ya, siap. oleh 100 bartender. Betul, ya. Kita akan segera berjumpa, Pak, di Terima tempat kasih. pelaksanaannya. Hmm, Terima kasih, Terima Bapak. kasih. Sehat selalu, sukses selalu Siap. untuk Muri. Ya. Kita saksikan program ataupun acara pemecahan rekor muri bersama dengan 100 bartender dalam 10 menit untuk menghasilkan 1000 gelas koktail. Swastiastu, selamat siang menjelang sore. Selamat datang di FAT Bali 2024. Perkenalkan, nama saya David Rindo dan rekan saya Ngurah Udayana. Dan pada siang sore hari ini kita akan sama-sama menyaksikan atau menjadi saksi pemecahan rekor muri 1000 koktail dalam waktu 10 menit bersama dengan 100 bartender. Boleh tepuk tangan yang meriah. Ladies and gentlemen, bersiap ya. Kita akan hitung bareng. 5, 4, 3, 2, 1. Musim rekor dunia Indonesia, jaga rekor Indonesia, nomor 11557 dan R titik Puri dan titik Mami dan titik 2024. Dicatatkan dalam rekor sajian koktail terbanyak 1000 gelas oleh 100 bartender dalam 10 menit. Luar biasa teman-teman dipersilakan kepada yang kita banggakan bersama Food Hotel and Tourism Bali. Yang pertama, yang kedua Asosiasi Bartender Indonesia, dan yang ketiga PT Monti Fortuna Binaneta. Boleh berkenan untuk menerima Bapak. Bartender! Forever!
Bartender Forever. Selamat sore, setelah tadi kita menyaksikan pemecahan rekor 1000 koktail bersama dengan 100 bartender dan dalam waktu 10 menit, kita mau tahu dan ngobrol-ngobrol dari inisiatornya atau orang yang akhirnya mengidekan untuk pemecahan rekor muri. Sudah ada bersama-sama dengan saya, Mas Rian selaku senior event manager dari Pamerindo. Selamat sore, Sorry, Mas Rian. sorry Mas Davi. Wah, ini bisa dibawa pulang nih Mas Rian. Bisa Ditaruh buat di rumah atau di kantor? di kantor. Di kantor ya. Selamat Mas Rian untuk pemecahan rekor murinya, tapi Terima kita coba backtrack dulu cerita awalnya kenapa kepikiran bikin rekor muri, Oke, pemecahan rekor muri. kasih Mas Davi. Jadi awalnya itu kita sekitar 6 bulan yang lalu itu kita duduk-duduk nih bareng sama asosiasi karena kita kan harus tetap jaga relasi. Jadi Iya. kita duduk-duduk untuk mikirin kira-kira ide apa nih untuk untuk event yang di FHTB yang sekarang ini. Iya. Terus kita mikir kira-kira yang wah apa gitu ya, kira-kira yang enggak seperti biasa lah yang kita lakuin gitu. Terus ngobrol-ngobrol saya bilang saya pengen pecahin rekor muri nih gitu. Terus dari partner yang lain juga setuju, jadi kita coba angkat lokal produk Bali untuk mecahin rekor ini 1000 koktail dalam 10 menit dibantu oleh 100 bartender dari Bali. Dari Bali. Ya. Nah, karena kita sudah melaluinya mungkin 1 jam yang lalu terjadi pemecahan rekor muri. Sebelum acara kita belum berani ngajak ngobrol Mas Rian karena kayaknya deg-degan. Untuk dekat. Deg-degan. Iya. Nah, sekarang kita mau tanya how you feel Mas setelah rekornya berhasil dipecahkan sesuai dengan target. Wah, ya lega sih perasaannya ya. Ada ya haru, ada bahagia juga gitu ya, karena pas persiapannya itu memang nggak mudah sih, banyak tekanan ya, banyak tekanan karena acara harus berhasil, terus banyak stakeholder yang terlibat, Iya. jadi kan semuanya harus selalu berkoordinasi. Jadi Yes, perjuangan akhirnya ya berhasil juga. berhasil juga. Nah, terakhir Mas, kan ini memang akhirnya bukan tidak bisa berdiri sendiri, artinya ada kolaborasi, ada sinergi dengan Iya. beberapa partner stakeholder. Mas Rian mau ucapin terima kasih ke siapa aja yang sudah mensupport Mas. Oke, saya mau ucapkan terima kasih pertama untuk tim, pastinya FHTB, tim Pamerindo juga sudah membuat ini berhasil. Terus untuk sponsor dari PT Multifortuna, Swizzle, Orotekelana, Cloud7, Squeeze, ada pastinya Asosiasi Bartender Indonesia Bali. Itu sih yang udah bekerja bersama untuk memecahkan rekor muri ini. Itu Iya. sih Mas Afif. Dan tentunya kepada 100 bartender Bartender itu yang paling penting. yang sudah akhirnya bekerja sama untuk memecahkan rekor. Jadi tadi kalau nggak salah bahkan kalau dihitung tuh lebih dari 1000. Iya. Karena ada 1 bartender berhasil menyelesaikan kurang lebih belasan sampai puluhan gelas. Betul. Totalnya itu perhitungannya sekitar 1058. 1058 koktail yang berhasil dipecahkan. Once again, congratulations Terima kasih Mas Rian. Terima kasih Semangat Mas Afif. terus untuk menaikkan level-level pencapaiannya dari FHTB di event-event berikutnya, tentunya di 1 sampai dengan 4 April 2026 di Bali, FHTB 2026. Thank you. Thank you Mas David. Sukses semua. Kita berjumpa dengan program-program lainnya tentunya di hari esok, hari terakhir dari FHTB Bali 2024. Bye-bye. Ya, selamat sore. Kita sudah sampai di penghujung acara TV program dari FHTB 2024. Dan kita recap dulu, hari ini sudah ada berbagai macam kegiatan yang ada tadi pagi, yaitu ada Indonesia Latte Art Competition yang berlangsung di Nusa Dua Hall, dan termasuk dalam Indonesia Coffee Event 2024. Juga kita sudah berbicara atau ngobrol dengan Chef Stefan Muller terkait salon kuliner edisi yang ke-12, dan juga tadi kita sudah menyaksikan Indonesia Coffee in Good Spirit Championship yang diikuti oleh 6 peserta. Tidak lupa juga tadi saya sempat mampir ke booth dari Gelato dan mencicipi gelato yang dibuat di booth Gelato. Esok hari juga akan ada workshop dan demo dari Gelato. Dan yang luar biasa, hari ini kita sudah menyaksikan dan juga melihat yaitu pemecahan rekor muri 1000 koktail dalam 10 menit bersama dengan 100
bartender yang diselenggarakan di pre-function area Pecatu Hall. Dan nanti sore atau nanti malam kita akan menutup acara FATB 2024 hari kedua dengan Red Bull Party. So buat kalian yang akan segera datang sini atau hari ini masih sempetin untuk datang, jangan lupa nanti untuk ikut Red Bull Party yang berada di pre-function area Pecatu Hall BNDCC Nusa Dua Bali. Dan jangan lupa esok hari masih ada kegiatan yang dilaksanakan di FATB 2024 di hari terakhir, tepatnya tanggal 8 Maret 2024. So jangan lewatkan kesempatan untuk bertemu dengan vendor-vendor terkait produk F&B, juga supplier, distributor, dan masih banyak lagi. Jadi silakan untuk datang ke FATB 2024. Kita jumpa esok hari dan bye-bye.